Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la: pou ena enn komite ministeriel ki pou travay lor reform bann kolektivite lokal. Se minis Avinash Teeluck ki finn dir sa dan konferans de pres MSM zordi. Yer, kabine ministeriel ti donn so fe ver pou introdiksion Local Government Amendment Bill dan parlman pou etann manda bann konseye minisipal ek vilazwa pou 2 zan. Moris a la prezidans Komision Losean Indien pou 1 an. Parmi so bann priorite, ena sekirite maritim ek integrasion ek relans ekonomik post-Covid. Zordi se zourne mondial bann abey. Sa lane la pe atann enn prodiksion plis ki 35 000 tonn dimiel. E deor, Labank Santral dan Lind pou retir bann biye 2000 roupi depi sirkilasion ziska septam. Apre ki Konsey de Minis inn donn so fe ver yer pou introdiksion Local Government Amendment Bill dan parlman pou etann manda bann konseye minisipal ek vilazwa pou 2 zan, minis Avinash Teeluck dir li inportan ki amenn enn refleksion lor manier ki bann kolektivite lokal opere. Li finn anonse ki enn komite ministeriel pou travay lor reform bann kolektivite lokal. Li ti pe intervenir zordi dan konferans de pres MSM dan Sun Trust dan Port-Louis. Introdiksion Local Government Amendment Bill dan Lasanble Nasional mardi prosin finn deside pandan reynion Konsey Minis yer. Sa proze de lwa la, li prevwar ranvwa bann eleksion minisipal pou 2 zan. Pou minis Avinash Teeluck, li inperatif revwar fonksionnman bann kolektivite lokal, etandone bann sanzman ki pei finn kone. Li dir ki lalwa aktiel nepli reponn a bann exizans. Avek lalwa aktiel ki nou ena, tre souvan, bann kolektivite lokal pa an mezir pou reponn lapel, ke se swa de bann sitadin ou bann vilazwa. Kadir mank de fon, mank de finansman, me egalman bann striktir ki deza ena azordi osin de bann minisipalite, de bann district council, li pa neseserman adapte avek, kouma mo dir, lexizans ouswa bann sanzman ki nou ena. Minis Teeluck presize osi ki Konsey finn donn so lakor pou ki enn komite ministeriel fer bann konsiltasion elarzi lor reform bann kolektivite lokal. Konsey de Minis inn pran ladesizion non selman pou introdwir l'Amendment Bill, me egalman pou met an plas enn komite ministeriel ki pou ena enn manda pou al planch sir sa size de reform la. Se bann konsiltasion non selman avek tou seki konserne par bann kolektivite lokal, me egalman bann parti politik. Minis Ar ek Patrimwann Kiltirel dir par ayer ki se pa premie fwa ki bann eleksion minisipal pe ranvwaye. 2010, kot eleksion minisipal ti prevwar, e ti ena enn ranvwa pou 2011, me pou bann rezon, parey kouma nou pe fer azordi, kot revwar lalwa, eleksion ti ranvwaye, ti vinn an 2012 pou permet lintrodiksion de Local Government Act de 2011. Nou kone, lalwa Aimé, reform ki Aimé ti amene. E les mo dir enn zafer, ti enn bann pli bizar reform ki ti ena. Zordi, konsekans ki nou pe bizin ale, nou al planche, nou al reflesi, kouma nou pou amann lesoz, kouma nou pou koriz lesoz, kouma nou aport bann ameliorasion, kouma nou aport enn vre espri de demokrasi dan lalwa local government. Se akoz enn reform ki napa fonksione pandan plizier bann ane. A bann kestion lapres, minis Teeluck finn reponn a bann kritik lopozision konsernan bann minisipal. Me kifer zot finn per pou vinn fer enn meeting 1er me? Trwa fors politik ansam, trwa gran parti ansam. Pourtan, kan inn gagn enn lokazion pou zot vinn demontre seki zot reprezante dan lapopilasion, seki zot reprezante sir le terin, be zot inn boud lokazion. Nou ena enn plebisit de lapopilasion. Dimoun la ankor pe swiv le gouvernman, parski dimoun la krwar dan travay seki gouvernman pe fer. E demars ki nou pe al fer azordi par rapor pou amenn enn reform, bann sitadin, lapopilasion, li krwar dan sa demars. Alor ki lopozision vinn dir per pa per, kan ou gagn lokazion pou vini, pou vinn dibout, pou vinn montre ou lafors, ou pa'nn fer li, ou pe vinn koz eleksion. Fort erezman pena eleksion, sinon sa osi zot pa ti pou kapav montre figir la. Pou so par, minis Travay Soodesh Callichurn inn exprim so satisfaksion apre bes to somaz an 2022. Dapre bann sif ki finn pibliye sa zedi la, to somaz ti 7,7% lane dernier. Soodesh Callichurn, ki okip osi minister proteksion konsomater, inn osi komant lansman aplikasion Moprix. Proteksion bann drwa bann konsomater, li res enn priyorite gouvernman, alor ki to linflasion li bien ot, dapre minis Soodesh Callichurn. Lansman aplikasion Moprix sa semenn la pou permet a piblik konpar bann pri ki pratike dan diferan komers, parmi ena bann sipermarse. Sa aplikasion la, li ofer osi a bann konsomater posibilite soumet zot bann doleans a bann lotorite. Mo konstate ki pa tou sipermarse ou bann retail outlet, zot anrezistre zot lor sa platform. Alor, yer, nou finn pran ladesizion ki nou pou bizin vinn avek enn amandman dan lalwa, kot nou pou rann li obligatwar pou ki tou bann sipermarse, bann retail outlet, zot retrouv zot lor sa platform la. Soodesh Callichurn finn dir par ayer ki so minister finn not enn bes o nivo pri plizier prodwi depi de trwa mwa. Li asire ki ena enn swivi ki pe fer pou ki bes la li reperkite a bann konsomater. Evokan dernie rapor Statistics Mauritius lor to somaz, minis Soodesh Callichurn dir ki li satisfe labes pou 2022. Mwa, antan ki minis di Travay, mo dir mo satisfe ki to somaz pe bese. Le gouvernman finn fer boukou zefor pou ki nou pe gagn bann sif parey. Nou pe ankouraz lapopilasion an zeneral, bann madam, bann zenn, pou swiv bann kour ki nou pe done gratwitman sou le NTRS, National Training and Reskilling Programme. A bann kestion lapres, minis Callichurn finn dir ki komite pou revizion fonksionnman Petroleum Pricing Committee finn zwenn a plizier repriz. Li dir ki sa dosie la pe bouz bien vit. Konsernan lantre an viger regressive markup pou bann medikaman, minis Callichurn dir ki li finn repouse a 30 me. E pandan sa konferans de pres la, depite Sandra Mayotte inn adres bann felisitasion gouvernman a Monseigneur Jean-Michael Durhône ki finn nome evek diosez Port-Louis. Depite Sandra Mayotte finn notaman komant nominasion yer nouvo levek Port-Louis. Li dir ki Jean-Michael Durhône, li enn dimoun ki ena enn gran imilite ek ki bien sinp. Li osi bien pros de so bann parwasien. Au nom du gouvernement de Maurice, au nom du Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth, au nom de bann koleg parlimanter et en mon nom personnel, mo ti a kontan adres mo sinser felisitasion au nouvel évêque, Monseigneur Jean-Michael Durhône. Nou Premie Minis finn adres li yer enn mesaz de felisitasion, kot li finn emet le swe ki ena davantaz de kolaborasion ant Leta e le diosez, afin ki nou kapav ansam reponn a latant de bann Morisien ek relev bann defi ki divan nou. Monseigneur Durhône konn bann realite de nou pei ek lesperans de nou bann konpatriot. Moris pe pran prezidans Komision Losean Indien pou enn an. Parmi so bann priorite, ena wit pwin, kouma sekirite maritim, integrasion ek relans ekonomik post-Covid, ek akreditasion opre bann fon ver klima Linion Eropeen. Kabine ministeriel ti pran not sa prezidans la yer. Minis Mahen Seeruttun ti reprezant Moris dan 37em reynion Konsey de Minis COI dan Madagaskar, merkredi dernie. Alafin sa 37em reynion la, Madagaskar finn pas le flanbo a Moris, ki pou alatet COI pandan enn an. Mahen Seeruttun, sef delegasion, finn enimer sertenn priorite prezidans Moris. Avan tou, se ranfors bann relasion, kooperasion, komers ek dialog ant le sink eta manm COI. Moris anvi ogmant bann esanz o nivo bann loperasion dan lamer, dan sekter ekonomik, me sirtou avek bann partner COI, don Linion Afrikenn ek Linion Eropeenn. Reget lespas ekonomik de larezion, ki bien nou amelior lakonektivite maritim e aerien dan larezion, e biensir, nou pou promouvwar ankor plis de komers inter-il dan Losean Indien. Nou gagn plis de soutien pou kapav anmemtan inplimant sa plan stratezik de 10 an la, e kouma dir osi, larelans ekonomik e lespas ekonomik ki nou anvi pran li plis for pou le bezwin des îles de l'océan Indien. Minis Mahen Seeruttun dir ki COI sou laprezidans Moris pou apiy Lekomor a laprezidans LUA, notaman lor devlopman lekonomi ble ek akreditasion o Fon Ver pou Klima de Linion Eropeenn. Li finn egalman koz lor preparasion prosenn konferans de Nasion Zini lor bann peti zeta insiler an 2024. Kom de zil, nou ena dot priorite e dot preokipasion e menas osi, de par nou vilnerabilite ki nou ena kom de peti zil. Alor, atraver kelkin o nivo de la prezidans ki e manm de la COI, nou panse nou bizin donn tou le soutien ki bizin pou ki, zisteman, nou lavwa kapav et antandi dan enn manier ankor pli for. Ki manier nou demann lakreditasion opre de bann fon ver sur le klima e osi opre de Linion Eropeenn pou kapav sekir, kouma nou dir, sifizaman de resours finansier pou kapav pran bann mezir pou adapte nou e osi atenie tou linpak di sanzman klimatik. Pandan sa 37em reynion bann minis COI la, nouvo plan devlopman stratezik 2023-2033 finn adopte. Sa plan 10 an la, li konsern partikilierman prezervasion ek zestion bann bien piblik rezional. Kabine ministeriel finn zwenn yer, parmi bann desizion, finn aprouv signatir enn lakor pou amand protokol SADC lor kontrol bann zarm a fe, munision ek lezot materyel dan rezion Lafrik Ostral. Finn osi pas an revi retonbe mision kadraz dan Moris, ki enn lekip exper depi Infrastructure and Projects Authority depi Rwayom Ini finn fer di 15 o 19 me, finn osi sign enn lakor avek Minister Finans. Minister Proteksion Konsomater ek TIC inn fer lansman aplikasion Moprix le 18 me dernie. Lobzektif, se permet bann konsomater gagn plis vizibilite lor bann pri ki ena dan bann komers dan lil. Enn gid lor bann komite odit ki finn prepare par Biro Gouvernans Sekter Piblik pou distribie a tou bann minister ek departman pou gid zot dan miz an plas ek fonksionnman efikas bann komite odit. E Biro Premie Minis avek kolaborasion Komision Losean Indien ti organiz enn workshop lor abi bann ladrog dan bann pei rezion oksidantal Losean Indien fin avril 2023. Ena enn delegasion parlemanter depi Namibi ki dan Moris. Zot inn zwenn plizier minis, parmi minis Fazila Jeewa Daureeawoo merkredi dernie. Zot inn koz lor inklizion sosial ek pansion vieyes. Plis ki 250 000 dimoun elizib a enn pansion retret dan Repiblik Moris. Dan Moris, tou bann dimoun ki gagn 60 an, zot gagn 10 000 roupi sak mwa. Se enn mezir ki fer Moris vinn enn lexanp pou bann lezot pei. Se dan sa optik la ki enn delegasion parlemanter namibien dan Moris, pou bann la, Moris enn de bann meyer pei afrikin kot ena boukou pou aprann. The main discussion of today is about the grant. Diskision prinsipal li port lor pansion retret ki dan nou pei li enn vre defi. Bann personn aze zot delese, seki nou finn aprann isi, seki nou bizin travay lor la o nivo parlman pou amelior sitiasion bann vie dimoun dan nou pei. Li inportan si nou anvi amenn bann nouvel mezir pou nou kapav ed bann personn aze, bann personn ki an sitiasion de andikap e bann personn ki viv dan lapovrete. Donk, esanz bann lide e amenn bann refleksion, hein, sur latab pou kapav amelior le sistem ki nou deza met an plas. Pa aret la, donk mo panse ki sa se enn premie etap e bann diskision pou kontigne. Apre plizier rankont avek diferan minis, sa delegasion la pe kit pei dimans 21 me. E laswit sa zournal la, se apre sa poz la. Savourez votre moment de plaisir et goûtez la vie du bon côté avec le panier de Yoplait. Panier de Yoplait avec plein de bons fruits et tellement bon. Yoplait. Un produit made in Maurice. Zordi 20 me, se zourne mondial bann abey. Lane dernier, prodiksion lokal dimiel ti 32 000 tonn e sa lane la, pe estime li pou plis ki 35 000 tonn. Dan Moris, ena 648 prodikter ki anrezistre ti selebre sa zourne la dan zardin Pamplemousse zordi. Anita, li apikiltris, li pratik sa metie la depi plizier lane. Li servi lasir, polenn, propolis, ainsi ki bann lezot prodwi de la ruche pou prepar bann lakrem ouswa bann lezot prodwi pou bann bienfe de lasante. Tout est transformable. Setadir ou ena so dimiel, ou ena so lasir. Lasir, ou kapav fer boukou prodwi kom savon, krem epilatwar, ou kapav fer enn tou krem de bote. Giovanni, li fabrik bann sikreri, bann pin epise, dipin, dimiel, entre autres. Nou ena osi le sachet de bonbon ki inik osi, se fame pain d'abeille qui est composé de la gelée royale, le miel et du propolis. Anviron 648 apikilter finn anrezistre opre Minister Lagro-Indistri ek Sekirite Alimanter. Plizier fasilite ek alokasion ofer pou ki sa bann apikilter la, zot kapav amelior prodiksion dimiel. Mo pou demann a tou bann apikilter, bann seki pankor fer zot aplikasion, vinn fer zot aplikasion pou zot bee zone, pou zot kapav fer zot bann fencing, et cetera. Se deza enn gran pa ver konkretizasion de lane dernier ki nou ti fer bann sizestion, et cetera, pou bidze. Mo ankouraz boukou bann zenn, si zot anvi rant dan apikiltir, li enn bon ide, epi bien zenn, mo ti kontan abey, mo'nn swiv enn kour tou kote apikiltir. Prodiksion dimiel pou sa lane la, li estime a anviron 35 000 tonn. Minister pe kontigne travay dan sa direksion la pou promouvwar sa metie la, me osi protez labita de bann abey. Plizier skim gouvernman met an plas, bann grant, kouma zordi plizier bann benefisier mem finn gagne pou fer fencing otour zot bee zone, pou met security camera. Zot gagn osi bann skim atraver le Development Bank of Mauritius, la DBM, avek enn to dintere tre minim de 2 poursan. E nou ena plizier bann benefisier osi lor duty free scheme, e atraver le Small Farmers Welfare Fund osi, atraver le FAREI, ena plizier bann grant ki nou pe done. Pli nou pou ena abey, pli nou pou ena pollination, e osi nou pou ena pli prodiksion lokal. Bann mous dimiel ek bann lezot polinizater, zot alabaz enn ekosistem ki sin. Zot kontribie a mintenir biodiversite ek asir prodiksion bann aliman ki nitritif. Helicopter Squadron de lapolis finn solisite zordi pou evakiasion enn randoner ki ti an difikilte dan Set Kaskad. Bann sovter inn intervenir ek randoner la ti inkonsian kan finn evakie li ver lopital Rose Belle, me laba finn konstate li ti desede. Dapre bann premie informasion, misie la ki dorizinn kamerounez e ki ena 30 an, finn nwaye kan li ti pe naze. Li ti travay kouma teknisien informatik kot Accenture. Lapolis inn ouver enn lanket. Lekip ansam avek CSU ti dan Plaisance Mall dan Rose Belle zordi, finn koz lor bann mezir pou konbat blansiman larzan ek fer Moris vinn enn sant finansie par exselans. Bann eli larezion finn osi koz lor bann proze ki finn fer e ki pou amenn plis ameliorasion dan sirkonskripsion nimero 11. Bann nouvel deor, Lind pou koumans retir so bann biye 2000 roupi ki an sirkilasion. Reserve Bank of India finn anons sa yer, enn mezir ki dapre bann ekonomis pou kapav stimil bann depo banker. Reserve Bank of India finn demann bann dimoun depoz zot bann biye 2000 roupi lor zot kont banker ou esanz zot kont bann lezot biye. Bann klian pou kapav esanz ziska enn maximum 20 000 roupi a sak fwa apartir le 23 me prosin. Sa posibilite esanz ou depo la pou disponib dan bann sikirsal banker ziska le 30 septam 2023. Pou sekreter indien o finans, sa retre la pa pou pertirb lavi normal ni lekonomi. A note ki sa bann biye la pou touzour legal mem apre zot retre. Selon Labank Santral, sa loperasion la, li inskrir li dan so politik pou mintenir integrite lamone indienn. Akoz sa, li tir bann biye andomaze, kontrefe ou souye depi sirkilasion. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, ena enn divan leze lor nou rezion e bann niaz depi sidwes pou pas lor lil pandan lanwit. Bann previzion pou ena bann avers lokalize ek modere zordi aswar, prinsipalman dan nor-wes, me kouver pandan lanwit avek bann niaz ek bann avers dan lest, dan lwes, lesid ek enn parti Plato Santral. Bann avers pou kapav modere par moman. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 20 degre lor Plato Santral e ant 22 e 24 degre lor lakot. Demin gramatin, letan pou mi kouver avek bann avers okazionel lor bann oter, pou ena bann niaz dan lapremidi avek bann avers lokalize, sirtou dan lest ek lor Plato Santral. Tanperatir maximal pou varye ant 26 e 28 degre lor Plato Santral e ant 30 e 32 degre lor litoral. Divan pou leze ek variab e lamer pou move andeor resif avek laoul depi sidwes de 2 met 50 oter. Bann sorti an otmer dekonseye. E informasion siplemanter, for tanpet tropikal Fabien finn afebli an enn tanpet tropikal modere. A 4 er zordi tanto, li ti anviron 1660 kilomet dan nor-es Moris. Li pa pou inflians letan dan bann zil Maskaregn pou sink prosenn zour. Dan Moris, lamare pou ot demin a 1 er 5 ek 14 er 28, li pou ba a 19 er 37 zordi e demin a 7 er 53 e demin soley pou leve a 6 er 33. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.